Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser inmenso pa nos ei huntu ku bosan atrobe i pa uh, bosnan permití nos yega te den bo kas a traves di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos tin awe un tema sumamente interesante, manera semper, pero den e kaso aki ta un tema ku ta manera nos ta bisa den bon papiamento den tapar, un tema ku ta sona tur dia i un tema di cual di un manera of otro niun di nos ta los fo'i dje, cu ta e tema di hospital. Tin un controversia den nos comunidad cu ta tumando lugar riba lista di espera, situacion financiero, cu si e tabata bon, cu si e no tabata bon, pero e cos di mas importante ta e salud di nos pueblo. E salud di nos pueblo cu mi ta kisas nos den den un otro programa nos nos a yega den algun edicion anterior nos a yega di papia di prioridadnan tin biaha, di prevencion di e gasto medico, cu ta cosnan cu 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 por miho pero mester bin un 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 cruzada general, un reorganisacion general. i partikularmente a base di konsientisashon, pasobra manera nos ta bisa semper, nos ta responsabel di nos salú, nos ta responsabel, no ta gobièrnu, no ta minister, no ta hospital, anto lamentablemente nos tin e palabra kultura mi no gusta us'é hopi, pero ya ku ta nos tin un kultura ku ta gobièrnu tin ku hasi tur kos pa nos. I gobierno tin su responsabilidatnan, sí, entre otro sòru pa tin un fasilidat di kuido, etcétera, etcétera. Pero korda ku te asta Dios a bisa, Ayúdate, ke yo te ayudaré. Ke men, nos tin ku hasi nos parti. Ta p'esei awe nos tin huntu ku nos señor Gilbert Martina. E ta e e persona na kabes, e CEO. Un bes aki nos ta defini un tiki mas mihó e e posishon. I e persona ku a dirigí tambe e parti di e e transferensia di Sehos pa nos CMC. Señor Martina den e ultimo temponan tambe tabata hopi den notisia i i i nos ta bai wak kiko tur ta resultado. Hopi biaha poko dia pasá mi a lesa un artíkulo ku ta bisa ku tin biaha bida pa pa por hasi nos grandi ta kibra nos na werki promé. Anto e kos ei tin diferente interpretashon. Señor Martina, un felis anochi. Danki pa ta huntu ku nos i un plaser di risibi bo den nos estudio. Bon nochi, bon nochi. Un bon siman, señor Kruger. Anto un bon nochi tambe na tur nos televidentesnan. Anto danki pa invitashon. Plaser. Señor Martina, hospital a bira un punto di diskushon. Nos ta bisa ku nos ta orguyoso di un di un maravilla di hospital. Den e tempo di su apertura ta tin tur sorto di nomber pa hospital, o nombernan masha creativo. Na final a bin problemanan serio, e e e duda ku tin bia tin bia e kos a wòrdu tratá ku un ku un bista polítiko. Anto a drenta den e diskushon polítiko ku si el a kosta hopi mas, ku si a horta aki, ku si Amstel, ku si tereno. Tur e kos ei a krea ku nos hospital a a a ser kubrí ku un bòbel, ku un burbuha un tiki negativo. Anto siendo ku nos mester ta selebrando en bèrdat e yegada di hospital ku nos tabata warda riba dje con ansia pa nos celebra. Lamentablemente nos ta nos ta nos nos tin un discusion masha grandi. Kiko e pensamento di señor Martina rondó di esaki ta? Bon, di parti di gerencia mi ta kere berdad nos hospital a pasa den diferente reto. Prome cu apertura e proceso di transicion tabata un reto sumamente grandi pasobra e Tempu ku tabata delineá den promé instante tabata sinku aña, for di 2000, for di 2012, no, 2014, laga nos bisa pa 2019, hospital tabata premirá pa habri aprel 2019, esei tabata e promé fecha, 12 di aprel 2019, pero tabatin diferente reto, un di esunnan tabata ku e edifisio no tabata kla 12 di aprel 2019 pa hospital habri. Anto e programa di transishon ku lo mester a tuma lugá den sinku aña, for di 2014 te ku 2019, dia ama wòrdu aserká na 2017, no ta tin práktikamente nada hasí ainda, ku ta dos aña promé ku hospital habri. Dus nos a haña nos ta. Enfoká i buta prioridat di un programa ku mester a sosodé den 5 aña, hasiele den 2 aña di tempu, butando prioridatnan pa por hasi traspaso di e pashèntnan ku tabata tin e tempu ei, 64 pashènt den St. Elizabeth Hospital, pa nan por pasa di un manera safe, anto pa bo duna espasio na e trahadónan ku tin ku kuminsá traha den un hospital kompletamente moderno, pa nan a siña tòg kon ta usa e ekiponan, e prosesonan, e logístika di edifisio nobo, pasobra ta tur kos a kambia. No ta solamente edifisio kambia, ekipo médiko a kambia, sistema di IT a kambia, ta un sistema kompletamente digitalisá, e rutanan di kana lukanan logístiko, tur kos a kambia, anto ta un proseso, un programa sumamente, sumamente grandi. Esei tabata reto promé ku hospital a habri. Tabata konosí tambe ku hospital aki lo bai kosta mas tantu ku St. Elizabeth Hospital. A hasi diferente análisis promé ku apertura di hospital, a traha lokual nos ta yama, nos a traha modelonan di eksplotashon ku a modelá kiko e gastunan di eksplotashon di hospital nobo lo bai ta. Anto no solamente e hospital a traha esaki bou di mi enkargo, pero a laga hasi tambe via di SOB, a laga hasi lokual nos ta yama second opinion, ku a bai pa CFT Hulanda tambe i gobièrnu di Kòrsou akel entonces. Anto e second opinionnan ku SOB a hasi a indiká ku e hospital lo kosta for di aña 2020, 2021, e hospital lo kosta 88 mion florin mas tantu ku lokual tabata na St. Elizabeth. So St. Elizabeth na aña 2018, ku ta full aña, so 2019 no ta un full aña mas, a sera ku mas o ménos 150 mion. Anto e hospital nobo haino e tempu ei lo a kosta 88 mion mas tantu, meerkostennan, di kual 75, 85% despensa lo mester a bini for di SVB, ku ta redundá den 74 mion mas tantu. Dus si nos kue e 150 mion di St. Elizabeth, buta aserka 74, 75 mion ku lo mester a bini gobièrnu, e hospital lo mester a kuminsá ku un presupuesto di 225 mion florin, anto esei no a tuma lugá. Hospital a habri ku un presupuesto di 200 mion florin, anto mi tin ku bisa, den tur e análisisnan ku a hasi di gastu di eksplotashon, no tabata tin e pandemia di COVID, no tabata tin ku gastunan di laboratorio lo a subi, no tabata tin ku gastunan di indokumentadonan lo a subi. Dus esei ta tres komponente hopi importante, un di kuater komponente ku si a tene kuenta kuné den modelo di eksplotashon, ta ku e kantidat di pashènt ku lo bin hospital pa aña lo subi ku 10, 2%, sorry. Anto, entre tantu, nos ta yegando nos di 4 aña, nos ta mira ku e kantidat di pashènt ta oumentá ku 10% pa aña. Anto esaki ta un motibu ku nos no tin e parti di prevenshon ku lira primario pa laga nos bisa mantené bo hendenan mas salú posibel pa nan no tin ku bin hospital. Dus hospital mester a start ku 225 mion, hospital a haña 200 mion, hospital a habri dia 5 di novèmber 2019, anto mart 2020 e promé pashènt di COVID a muri den hospital. Hospital a pasa práktikamente 2 aña full, 2020, 2021 te promé kuartal di 2022, 2 aña full dunando prioridat na kuido pa pashèntnan ku COVID i tur impakto ku esaki tabata tene, no solamente pa e personal, pero tambe pa henter komunidat. Mi ta kere esaki ta algu ku nos no tin ku lubidá. Anto esaki tambe netamente ta un di e orígennan di un dje retonan ku hospital tin awor aki, ku ta nos lista di espera, pasobra den e 2 añanan di tempu ei kuater bia hospital mester a para kuido elektivo pa por a duna prioridat na e pashèntnan di COVID. Anto pa duna televidentesnan, laga nos bisa, un envergadura di impakto ei, hospital a habri ku un lista di espera di 800 pashènt. Den transishon, 800 pashènt ku tabata riba lista di espera di St. Elizabeth, nos a haña nan filenan pa voer in den sistema di CMC. Di novèmber ku hospital a habri, mart pandemia di COVID a dal aden, anto den 2 añanan ei kuminsá a para kuido elektivo kuater bia, e lista di espera a subi di 800 pa kasi 2000 pashènt den e 2 añanan di tempu ei. Dikon? Pasobra no por a sigui ku operashonnan elektivo, operashonnan di ortopedia, operashonnan di wowo, ku ta e dosnan di mas grandi, otro tipo di operashonnan ku no ta kuido di urgensia òf kuido esensial. Tur lokual ta kuido elektivo a para, lista di espera a subi di 800 bai 2000. Anto e delaster punto ku a kousa un lista di espera bastante haltu ta ku dor di tur e sirkunstansianan ku hospital ta dene, nos a bin haña paulatinamente ku trahadónan di sala di operashon tabata entregá nan retiro anto bai Hulanda pa un mihó perspektiva. Anto nos a mira ku e lista di espera a subi di 2000 pa 2800 mas o ménos maksimal, pero entretantu nos a haña personal di sala di asistensia i paulatinamente nos ta bezig ta wèrk esakinan en pa nos bai habri Tur nos shete salanan di operashon ku ta nifiká ku hospital lo por operá alrededor di 700 pa 720 pashènt pa luna, ku lo bai yuda naturalmente pa baha e lista di espera, semper teniendo en kuenta ku e parti finansiero ku mester di esaki tambe. Dus esaki brevemente ta un rekapitulashon. Ainda hospital no ta hañando e presupuesto di kuido nesesario pa kubri tur e gastunan. Den esaki tin un diskrepansia di mas o ménos 17 pa 18%, dus pa duna televidentesnan un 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 bista, hospital ta risibí alrededor di 200, 205 mion pa aña, anto e gastunan pa duna kuido na pashèntnan ku ta asegurá via di BVZ ta mas o ménos 250 pa 260 mion pa aña. Dus esei ta realidat kuater aña largu kaba. Anto esei ta splika bo gran parti e pèrdida ku hospital tin akumulá ku ta yegando entretanto pa fin di 2023 aki kasi 260 mion florin. Wèl, un rekapitulashon amplio di un pregunta ku kisas nan a hasi señor Martina masha hopi bia. E historia aki mi ta kere señor Martina mester a kont'el masha hopi bia, pero mi ta kere ku ta hopi na su lugá pa nos por a tende kiko a pasa. Den e fondo di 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 e conversacion aki un dje cosnan cu ta importante señor Martina kisas pa nos kita e percepcion pasobra tin biaha un cos ta sali nos mes atende si nos a bay awor aki bay papia di di con no hacié na Amstel no nos ta papiando di un cos cu tin sentido mes el a worde traha eynan cla eynan e ta pero. Tin kosnan ku tin biaha te hasta un auto. Bo ta bai drecha un auto i bo tin e diagnóstiko ki kiko tin ku drecha, pero ora e auto ta kla nan ta bisa bo ta sali un tiki mas tantu pasobra ya mester a kambia un rubber ku tambe tabata dañá e ta ta ta. Anto e ta algu ku ta lógiko. Pero tur e komentarionan i mi ke pa nos simplemente hasiel en general, señor Martina, brevemente. E persepshon ku tin ku tur e gastunan i tur e akumulashon di debe di hospital ta a base di kisas un administrashon no bon hibá òf pa mi bis'el den bon papiamentu loke ta wòrdu bisá riba retnan sosial etsetera korupshon. Ki tin di bèrdat den henter e kos aki? Bon, ami ta gusta semper papia hopi over di hechos, anto mi ke elaborá riba esei. Un bia mas ami a yega, mi a wòrdu aserká pa hasi e proseso di transishon di akel gobièrnu entonces di Minister di Salubridat na òktober 2017. Pa e periodo ei no tabata tin ningun plan, no tabata tin nada di linea. E desishon pa a kambia lokalidat bin otro banda a wòrdu tumá kaba e tempu ei, anto al final al kabo nos ta mira ku e desishon ei a sali pais Kòrsou mas o ménos un 204 mion mas tantu. Pasobra e presupuesto den promé instante pa konstrukshon di hospital tabata 434 mion, pa kambio di lokalidat pasobra for di e 434 mion mester a paga Basta gastu improvisto na momento ku a kambia lokalidat, anto ta tin diferente rapòrtnan ku a anunsiá gobièrnunan di akel entonses ku e gastunan lo bai sali por lo ménos 40 pa 50% mas tantu pa kambio di lokalidat. Anto gastunan ku tabata mas altu, por ehèmpel, Tabata gastunan di impuesto ku mester a paga, paso a bisa den komienso di e proyekto ku e proyekto lo no paga impuesto ora materialnan kuminsa drenta, al final al kabo esei no wòrdu reglá, dus mester a paga impuesto for di e 434 mion. Otro gastunan ku a kita for di e 434 mion ta henter e schuifplan ku mester a apliká na Sint Elisabeth ku Colon, kompra di Colon, tur eseinan bai for di e 434, anto nos no tin ku lubida. ku pa motibu ku a kambia lokalidat Ballast Nedam ku lo a kuminsá traha e hospital riba Amstel, un tereno plano greenfield. Na momento ku a bai Otrabanda, Ballast Nedam no por a kuminsá, anto Ballast Nedam a entregá lokual nos yama un vertragingsclaim ku a kosta alrededor di 27 pa 30 mion florin. Dus e tres komponentenan ei, maginá bo, bo ta bai kumpra un kas, esaki ta hipotek ku bo a haña, pero promé bo ku bo kuminsá kumpra e kas, ya bo kuminsá kita for di e montante di hipotek kaba. E 434 a baha. Ku claim vertraging el a baha, ku importbelasting el a baha, ku pagonan pa schuiflan di seos, kompra di kolon, etcetera, etcetera, etcetera. Antes ei a buta ku na aprel 2019, e prome fecha ku hospital mester a habri, e sèn a kaba na Banko Sentral, anto mester a bai wak kon ta fia sèn pa por kaba e hospital. Pasobra hospital tabata den un proseso e tempu ei ku lo tin ku bai kuminsá instalá tur kos den hospital. Kontraktnan wòrdu firmá kaba for di 2016, 17 bin ariba, for di tempu di Usona. Pagonan wòrdu hasi pa un parti, 10% down payment. Anto siguiendo e proseso ku mester a kuminsá manda ekiponan Kòrsou, mester hasi pago, anto no tabata tin sèn. Dus si no a regla e fiansa pa hospital lo a habri, kiko lo a pasa? Lo ba haña un edifisio nobo pará den otro banda sin ku por a kaba di instalá tur kos. Anto no nos ta haña un Sint Elisabeth den su banda ku tabata práktikamente no por a duna kuido mas. Anto mi ke bai un stap mas aleu. Tur e kontraktnan ka sera ku tur e leverasiernan pasobra ta un montante di total di kasi 90 mion florin. Lo bo a bai haña bo tambe ku claims pasobra bo a firma kontrakto, bo a hasi down payment pero bo no por sigui kumpli ku bo obligashon di 30%, 40% ora schep manda tur kos Kòrsou ora kaba di instalá. Dus e kos lo bira un debakel masha masha grandi mes pa Kòrsou. Anto den e proseso ei a buska lokalmente anto a bin haña finansiamentu di uiteindelijk den prome instante a bisa ku ta 200 mion florin tabata tin mester. A bira henter un bululu, pakiko 200 mion florin ta hòrtamenti sèn, ta imposibel, pero al final mi ke bisa pueblo ku e montante ku a bai adishonalmente a sali eksaktamente 204 pa 205 mion florin, di kual 128 mion florin a wòrdu fiá via konsorsio lokal, anto e sobrá 70 mion mas o ménos a bini for di voorschotnan ku gobièrnu a paga. Dus el a sali alrededor di 200 no pasobra Martina òrta sèn, no pasobra Martina ta tin mester di sèn, pero pasobra a tuma desishonnan polítiko pa kambia e lokalidat. Anto for di e fiansa ku gobièrnu a hasi di 434 mion na Hulanda, mester a kita for di e sèn e gastunan ku no tabata presupuestá, claim di balas, práktikamente 30 mion, gastunan di impuesto ku no tabata presupuestá, gastunan di schuifplan i kompra di kolon ku no tabata presupuestá. Esei ta realidat, anto mi ta hopi kontentu ku ta bai bini un parlementaire enquête, manera mi a mira ku el a wòrdu anunsiá, ku lo bai sali na fondo presis presis kiko a pasa ku tur tur e liñanan aki, pasobra komo gerente responsabel nos tini nos relatonan anual di 2019, 2020 i 2021 ta kla, pa 2022 nos ta pendiente algun desishon ku gobièrnu tin ku tuma. E orde ta kompletamente kla, ta pendiente algun desishon di gobièrnu tin ku tuma kiko ta bai hasi ku entre otro e debenan akumulá, pasobra accountant ke mira kon ta bai garantisá kontinuidat di e hospital. Pasobra e hospital ta bai hasi 4 aña, 4 aña ku un pérdida, manera mi a bisa den komienso, di práktikamente 264 mion florin, ku ta un montante sumamente haltu. Anto accountant ke mira ki garantia palpabel ta bai tin ku por garantisá ku e hospital ta bai drei ku un kontinuidat di kuido. Anto esaki ta hopi importante pa por kaba e relato anual di 2022. Ja. Señor Martina a menshoná un kos importante, e asunto di kobramentu di belasting. Nos tin polítika di tax holiday pa kompanianan ku ta bin hasi desaroyonan komersial, etcetera. No por apliká algo similar pa e hospital? Bon, nos ta kere ku sí, pero lastimamente mi no sa kiko ta e motibu eksaktamente. E konsekuensia ta así, manera mi indiká ku e idea ku un proyekto grandi asinki lo mester a haña un tax holiday, na momento ku materialnan a kuminsá yega, antes ei ta SONA a atendé, pasobra ami mes no tabata tei, ora nan a wòrdu pidí pa por mustra ku di bèrdat riba papel a haña pèrmit pa e tax holiday, esaki no tabata tei. Anto SONA mester a paga, pasobra nan tabata administra e sèn namens gobièrnu, nan mester a paga. Tur invoerrechten, tur belasting manera tabata wòrdu apliká. Anto esaki a kosta naturalmente sigur 24, 25 mion. Adishonalmente ku no tabata presupuestá ku mester a kita for di e 434 ku lo tabata ta pa konstrukshon di hospital. Sí. Ya, ya. Bueno, ban papia un tiki mas di e aktualidat. Ya ku nos a, nos tin bisa ku hopi hende a tende historia aki hopi bia, pero mi ta taña na su lugá pa nos, pa nos televidentenan tambe tende e parti ei. Señor Martina, awendia mas o menos kuantu hende ta desfilá? Kon, kon e estadístikanan ta? Bosan ta, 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 mi ta suponé ku e konteo ta bai, pero normalmente bosan ta traha ku estadístikanan pa dia, pa siman, pa luna, kon esei ta bai? Sí, mi por duna un overview di esei. Nos, e sistema ku hospital tini ta kompletamente digitalisá, anto e ta registrá tur tur kos ku ta pasa den hospital. Dus laga nos bisa, nos ta, nos ta yam'el esei, esei ta e nivel di mas abou, verrichtingnan, dus kiko ta akshonnan ku ta tuma lugá pa duna e pashènt kuido. Anto e verrichtingnan tur ta redundá den bo ta mira un volumen di kuido ku ta wòrdu duná. Dus pa duna un ehèmpel, e hospital si nos wak e kuater kapasidatnan di mas grandi, anto tur hospital tini sigur un hospital general, e tin bo departamento di emergensia, bo tin bo radiologia ku ta hasi nos bisa parti di diagnóstika, bo tin bo departamento di poliklinika, anto bo tin bo operashonnan i tin bo klínika. Un pashènt ku sali operashon e ta wòrdu e ta wòrdu atministrá, atmití einanan. Dus si nos wak entrada di hospital, e departamento di emergensia, hospital ta risibí pa aña 2021, 2022 sòri, kasi 20.000 pashènt a bini nos departamento di emergensia. Nos ta bai saka entrante mañan djamars, nos lo saka tur luna den korant un infographics ku ta bai ilustrá esei. Dus pa luna di sèptèmber, ku ta e promé luna, nos ta mira ku 1638 pashènt a bini departamento di emergensia, di kual bo ta mira di unda nan ta bini, dus bo ta mira gran parti, 60%, ta hendenan ku nan mes ta bini hospital. Esei ta un punto di atenshon pasobra e ta indiká ku laga nos bisa e hende ei no ta haña akseso na kuido na e liña primario. I nos ta mira tambe di kua bario e hendenan ta bin. Gran parti ta bini di área di Bandabou, e área di Zegu te ku Westpunt, ku ta un punto di atenshon. Bo ta mira tur datos di radiologia, kuantu MRI, kuantu CT scan, kuantu echo, kuantu mamografia ta pasa den hospital. Bo ta mira datosnan di poliklinika pa aña. E promé bishita di un pashènt na poliklinika ta mas o ménos 48 pa 40 pa 50 mil pashènt nos tabata tin na 2022. Anto pashèntnan ku ta bini un afspraak repetí, manera nos ta yama, e ta laba entre 95 pa 100 mil pashènt. Dus ta un volúmen supstanshalmente di pashènt ku ta bini. Operashonnan ku ta tuma lugá, nos tini, si nos tin tur nos shete salan di operashon, nos ta yega sigur un 6800 pa 7000 operashon pa aña. Naturalmente, nos no yega esei den e añanan ku a pasa pa motibu di covid i no ta tur sala di operashon ta abrí, pero esei ta e meta ku nos tini si pa e próksimo lunanan i añanan ku ta bai bini. I bo ta mira atmishon, des kuantu pashènt ta wòrdu atmití den hospital, den e klínika. Ta mas o menos un 18 pa 20 mil opnames tin pa aña. Dus tur esakinan ta un volumen basta substanshal i lokual nos a kuminsá hasi aña aki tambe ku ta hopi hopi importante. E ta un di e kriterionan tambe pa e trayekto di akreditashon di GSI ku nos ta hasiendo. Nos a kuminsá midi satisfakshon di pashèntnan ku ta indiká eigentlik kon pashèntnan ta eksperensiá e servisio hospitalario. Ya, pa loke ta trata MRI, ku ta tin un tempu ku ta tin problema ku MRI, kon e ta funshonando awendia? Bon, e ta funshonando bon, esaki tambe lo sali den nos infografis di mañan, bo ta mira ku na 2022 nos por hasi solamente 83 MRI durante henter aña, naturalmente pasobra esaki tabata dañá, pero ku MRI full operashonal nos ta hasi alrededor di 200 pa 250 pa luna. Dus bo ta mira den aña aki bo ta mira ku e kantidat ta elaborando den e volumen normal ku tin di MRI. Ya. E e relashon aktualmente laga nos papia for di punto di bista finansiero ta tin un laga nos manera un clash resientemente ku minister di salubridad ta tin e. problema ku asosiashon di di spesialistanan, tur esei tambe a krea un un kada bia ku tin un konflikto nos komunidat ta tembla den e sentido di kuido. Tin hende ku ta dependé di un hospital, tin hende ku ta dependé ku tin mester bai hasi kosnan ku ku ta den un estado kritiko. Un hende ku kisa ku tin ku hasi un un operashon ku por warda un rato òf un hende ku no ku no sa kiko e tin ku e tin ku bai operá. E ta krea un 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 semper tin e miedu ku e kos ta bai ku nan ta bai wanta operashon atrobe etcetera etcetera. Kon ta e relashon aktualmente ku gobièrnu i i e yudansa ku gobièrnu kisa por duna dado momento pa hospital? Bon, mi ta kere ku e relashon tin ku drecha pasobra e relashon no ta no ta optimal. E no ta bon? E relashon no ta optimal anto e punto di diskushon netamente ta riba e parti finansiero. So di nos parti nos ta indiká for di dia hospital a habri ku e presupuesto di kuido ku hospital ta haña no ta sufisiente. Tin rapòrtnan ku a wòrdu traha manera mi a indiká di SOB ku ta indiká kuantu mester tabata ta. A keda tur e añanan ku un polémika si esei ta bèrdat si òf nò. Aktualmente señor Gruber KPMG di Hulanda a finalisá ku a haña opdracht di gobièrnu di Kòrsou pa wak kiko ta e gastunan di hospital basá riba kon efisiensia kon efisiente hospital ta draai si òf nò, pero tambe a wak e parti di diferensia entre business case ku sifrasnan di aña 2022, anto KPMG ta yega na e konklushon ku e entrada ku hospital tin ku risibí for di e presupuesto di kuido no ta sufisiente. KPMG ta yega na e konklushon tambe Ku e medidanan pa baha gastu ta yega maksimal 14.4 mion den tres aña di tempu i mi tin ku bisa for di 14.4 ei pa fin di aña aki CMC lo realisá 6 mion kaba. Entonces ta sobra un 9 mion. Entonces si nos ban bai pa mira kiko e défisit ta pa aña ku ta entre 50 pa 60 mion. Anto nos wak kiko rapòrt di KPMG ta bisa awor aki ku bo por baha gastu ku maksimal 14.4 mion, laga nos hasié 15 mion. Si nos kita for di 50 pa 60 mion, nos kita 15 mion, ta sobra por lo menos 40 pa 45 mion ku tin ku bini adishonalmente. Anto esei ta e doló ku hospital a kuminsá kuné tur e tempu. Pasobra si nos bai wak den relato anual di Banko di Seguro Sosial di for di kua e presupuesto ta bini, bo ta mira ku e fondo di BVZ gobièrnu tin ku aportá kaba pa aña 200 pa 280 mion florin pa por kubri e gastunan. Dus esei ta dilema. E dilema ta no paso tin mal maneho, paso Mane Martina no ta manehá bon òf so paso hospital ta gasta plaka. E bèrdat ta ku no tin sufisiente sèn òf e medidanan ku mester a tuma pa por realoká sèn den sektor di kuido. Pa hospital por drei, ainda e medidanan no ta efektivo, pero hospital a habri kaba si for di 15 di novèmber 2019 hospital ta bai hasi kuater aña ta drei. Anto ora un dado momento gobièrnu tin ku asumí su responsabilidat pa bisa dos kos, pueblo mi ta bai zòrg pa e sèn ku falta bini pa hospital por drei, pa duna e kuido òf pueblo, esaki ta nos realidat, mi no tin sufisiente sèn, esaki ta nifiká ku lista di espera pa operá lo ta bai ta mas haltu, lista di espera pa poliklinika lo bai ta mas largu. I un di e dosnan no ta sosediendo na e momento aki, lokual ta sosediendo ku ta Tilda Martina ta bati gerensia, ta hasi tur sort di kos, anto e bèrdat mes nos no ta atendé. Dus nos ta spera ku awor ku rapòrt di KPMG ta kla, ku nos por sinta hiba un diálogo riba echos, pasobra nos a bin ta bis'é fo'i di hospital a habri, nos relato anualnan ta mustra esaki, no kere awor tin un práktikamente bo por bisa di dos rapòrt, pasobra e rapòrt ta wòrdu hasi promé ku hospital habri, tambe indiká esaki kaba kuantu sèn adishonal no bai tini, awor tin un rapòrt di. KPG Hulanda ku tur entidat riba e parti aki ku ta indiká ku e presupuesto di kuido ta muchu abou, anto ta indiká ku por baha gastu ku maksimal 15 mion den e hospital. Anto ora nos tin ku bai sinta na mesa pa hiba un kombersashon sano, sin yun politika, sin yun tildamentu pa wak di bèrdat kon ta bai solushoná e problema. Ku ta bai bin mas sèn òf ta sali bisa pueblo ta esaki nos tin den nos pòtmòni, esaki ta nifiká. Lista di espera largu, esaki ta nifiká toegang tijden pa poliklinika largu. Anto p'esei netamente nos a lamenta profundamente locual a pasa siman pasanan tambe cu inspeccion pasobra bo ta mira cu ta wordo impone, impone riba cierto medidanan, tin cu manda pashentnan pa Advent, toegangstijdennan mester ta tal tal maximal, pero laga nos bisa e locualnan cu mester ta in place pa por duna e servicio e no t'ey, e no t'ey cuater aña largo caba, anto ta algo cu eigenlijk bo por bisa ta insolito y no ta y no ta husto. E kombersashonnan ku nos a mira poko dia pasá den medionan skibí ku dòkter Kelly ta ta algun reunion planiá ku gerensia di hospital kon a bai ku eseinan? Bon, el a indiká ku e reunionnan lo wòrdu reanudá na momento ku nos direktor médiko ta bèk i lokual nos ta ban hasi for di nos banda komo gerensia responsabel. Nos ta ban manda un proposishon pa señor Kelly kaminda nos ta ban indiká kiko ta e puntonan di agenda, pasobra nos ta kere nos tin ku bai traha ku un agenda standarisá, anto tambe nos lo ke bai nos lo bai notulá tur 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 e reunionnan ku tin pa traha notula pero tambe punto di akshon i desishonnan ku a wòrdu tumá pa nos tin esei pretu riba blanku. Pasobra mi ta kere mirando sigur kon e desaroyonan a bai. Mi no ta kere ku e por ta un reunion mas ku naturalmente inspektor tin outoridat pa drenta hospital bintikuater shete ora e ta bon, pero mi ta kere reunion ku gerensia mester tin un forma standarisá di di kual por palabrá konkretamente kiko ta e kosnan, kiko ta e punto di akshonnan, ki desishonnan wòrdu tumá. Ya. Nos tin informashon ku ku tin posibilidat di haña algo di budget di aña 2019 i 2020. Nos a bai hasi un pausa ku permiso di nos invitado señor Gilbert Martina. Ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku e kombersashon interesante aki. Nos ta pasa pa algun anunsio i djis nos ta bèk. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dòkter. Ai bo Squidi, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. Televidente, no olbida ku nos ta yega na bosnan danki na LabdeMed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku a lo largo di hopi tempu a sa di demostrá su kompromiso ku e palabra konfiabilidat. E konfiabilidat ku bo mester tin tantu komo pashènt, usuario, komo kliente, kon ku bo ke yam'é, òf pa tur e integrantenan den e kadena di kuido, tur esnan ku ta partisipá den e kadena di kuido, tin e konfiabilidat di un resultado ku esaktitut i prontitut ku ta hopi nesesario. Ademas di esei, nos tin e filosofia di duna un servisio fleksibel, por eso nos ta yega te den bo kas. Si bo tin mester di nos servisio i bo no por bini serka nos, Sigur nos ta yega serka bo. Lab de Med, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Esta dushi pa hasi compras den Bon Bini Supermarket cu un variedad grandi di productonan. Nos departamento di fruta y verdura bon surti, productonan fresco y ademas un servicio inigualabel. E servicio cu nos ta train nos hende pa duna pa asina bo por sali cu un sonrisa cada bia cu bo ta bishita Bon Bini Supermarket. Pasobra Bon Bini ta bo cas. Na nomber tambe di Sambil nos ta habri e siman aki. E weekend tabata tremendisimo. Nos weekend di Halloween tabata tremendo, yen di actividad, yen di hende cu a bin pa pasa dushi y nos ta inicia un siman nobo ya bispu di e luna di november, e penultimo luna di e aña aki na caminda pa e temporada di Pascu y nos ta invita bo pa disfruta di tur e programacion cu nos a diseña pa e luna cu ta bay drenta aki. Ademas di esey nos tin masha hopi cos interesante den cada un di nos tiendanan y den nos food court nos tin platonan delicioso yen di innovacion, cosnan nobo pa bo bin disfruta Aya na Sambil, pasobra Sambil ta hopi, pero hopi mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Optika Ana, Optik Ana, aya den kurason di Saliña. Hopi biaha, manera nos ta bisa semper, e e e atenshon di un di un sirkunstansia ku bo por haña den e materia di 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 kuido di bo wowonan, hopi biaha e problema ta keda resolvé den e óptika. I ta p'esei nos tin e mihó ekipo. Nos tin e personal completamente instruí cu e tecnicanan di mas moderno. Nos tin e variedad grandi pa loke ta trata montura, pa tur gusto, pa tur smaak, pa tur capacidad, pero nos tin ademas un criterio di traha cu e seriedad y prontitud necesario. Manera nos a bisa hopi biaha, e problema ta keda resolve den e optica y si acaso ta necesario, E intervencion di e dokter nos ta guia bo den e miho direccion pa asina bo haci loke bo tin cu haci pa bo mira e bida mas bunita. Esey ta nos deseo, pa bo mira e bida mas bunita aya na Optica Ana den curason di Saliña. Televidente nos ta bek conversando cu nos invitado djawe, señor Gilbert Martina. E ta e persona na kabes di e gerensia di nos hospital, Curaçao Medical Center, i nos ta papiando di e situashon. Nos a hasi promé un evaluashon di loke tabata pasado, nos ta papiando di presente i den e segmento ku nos lo trese awor aki, nos a bai kontinuá ku presente i papia un tiki di futuro. Pero papiando di presente, ki ki ta e posibilidat ku ku por haña algun montante di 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 presupuesto 2019 ku 2020? Bon, nos tabata tin kasonan den korte pa presupuestonan di 2019, 2020, 2021. Anto korte den hoger beroep a duna un sentensia ku lo tin ku adaptá e e dekretonan ministerial. Anto e deadline pa hasi esei tabata djaweps ku a pasa, dia 26. Anto e dekretonan a wòrdu adaptá, pero si bo bai wak kiko esaki ta nifiká, laga nos bisa den fluho di di sèn ku lo tin ku bini CMC riba e totalidat di pèrdida ku manera mi a splika den komienso CMC ta hibando ta minimal. Paso e adaptashon di e dos dekretonan aki lo yega mas o ménos ocho ocho punto dos mion florin, esei ta pe parti di dekreto ministerial ku lo bini for di SVB. Anto gobièrnu a indiká ku e komponente di mas grandi ku ta e komponente di transishon ku ta kuarenta mion, esaki lo bini for di un akuerdo entre gobièrnu ku CMC. Dus total si nos kohe kuarenta ku lo nos bisa ocho mion ta 48 mion florin, pero riba e pèrdida manera mi a splika di 264 mion florin ku hospital ta bai yega, esaki naturalmente ta un granito, nos ta kontentu tur granito ta yuda, pero e no solushoná e problema struktural ku tini, anto e problema struktural ku tini ta ku e presupuesto di kuido ta mas abou kompará ku e gastunan di kuido hospitalario ku ta duna na aseguradonan di BVZ. Un dje kosnan ku ami ta sinti ku na Kòrsou ta si tin algu ku nos tin hopi krítika den nos komunidat, pero mi ta kere ku ta hopi biaha estilo di trabou di algun dòkter, di algun persona. Ami por ehèmpel, pa mi sita un eksperensia personal, mi a bai hospital, mi a keda un dos tres dia na hospital, mi a haña un servisio ekselente. Mi mester a bai bèk, un persona a daña kopa henter un tim ku a hasi un trabou ekselente. Dikon? Pa un kapricho. Nos no bai pèrdè tempu den kontamentu di historia. Anto esei ta pone ku hopi biaha nos ora ku nos tin e frustrashon ei hopi hende ta sulfurá riba retnan sosial. A diferencia cu hende cu ta sali contento, cu ta bay cas, por fin m'a kita e preocupacion, m'a wordo opera, dokter di tur cos ta ok, pero no ta tur hende ta pone e tipo di comentarionan ey riba Facebook. Anto tin manera un, no tin un balansa y y no ta un obligacion di un hende lo tabata grey di skibi su experiencia, pero e e e Resultadonan, señor Martina, di di satisfaccion. Lag'é, no, no, no for un punto di vista emocional, pero laga nos bisa e, e Hechos, sí. Correcto. Sí. Y, y estadísticamente e protocolnan cu nos, con nos resultadonan ta comparativamente cu nos region. Sí. Um, uh, bon, manera mi indica, nos a for di aña pasá nos a cuminsa cu e proyecto pa midi satisfaccion, dus nos a defini e, e encuestanan, e, e preguntanan, anto esaki ta hunto cu um, Instituto di Hulanda nos a haciele, paso al final al tempo nos no ke benchmark solamente cu laga nos a bisa region, pero tambe e cuido uh, Hulanda, na Hulanda. E aña aki nos a outomatisá e proseso ei kompletamente i na yüli nos a lansa esaki ku tur pashènt ku sali hospital ta risibí un WhatsApp. So primeramente aña pasá nos a kuminsá via email, pero bo tabata mira ku e respòns tabata hopi abou. Nos ta haña alrededor di tres pa 4% djende ta respondé, enton ta muchu tiki pa bo por trek konklushon kiko ta e e e e e e kiko ta e vershon final anto kiko ta e puntonan ku bo tin ku drecha. Dus nos ta mirando awoki ku WhatsApp ku nos porsentahe di reakshon ta varia entre 24 pa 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 28%, anto nos meta ta pa nos yega 40%. Dikon 40? Pasobra 40% bo tin un volumen supstanshal di pashènt, manera mi a indiká awor ei, poliklinika 50 mil pa aña, dus 40% di esei Ta 20 mil pashènt ta bisa bo kon a eksperensiá. Si nos wak e parti di pashèntnan ku ta bin repitimente, kasi 100 mil pashènt, 40% ta 40 mil. Dus hendenan ku wòrdu atmití, 20 mil, si bo kohe 40%, dus bo ta haña un volúmen supstanshal di pashènt ku ta duna bo un feedback kon nan eksperensiá e servisio hospitalario. Enton lokual nos ta mirando kaba di luna di sèptèmber, anto nos ta publiká esei mañan, bo ta mira ku e pashèntnan ku a bishitá klínika, dus ku a wòrdu atmití ku a drumi na hospital, nan ta skor e servisio ku un 8.6. Normalmente tin puntonan ku nan ta indiká di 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 ku tin ku ku tin ku ku tin ku mehorá. Un dje puntonan ta ku nan ta indiká ku nan a warda hopi riba lista di espera pa wòrdu operá. Nos sa esei, pasobra nos sa ku dor di manera mi a splika, a kuminsá ku 800 pashènt, a bini e pandemia di covid, E lista bai na 2000, nos tabata perde ook asistent, e lista bai na 2000, nos sa ku hendenan ta warda hopi pa por wòrdu operá, anto nos ta trahando duru pa drecha esaki. Esei ta un dje puntonan di mehorashon. E otro tambe, falta di eskases di enfermeronan den e e e e departamentonan tambe ta un punto di atenshon. Anto si nos wak e área di poliklínika, bo ta mira ku einan nan ta skor un 8.4. Tambe dos dje puntonan ta indiká ku e tempu pa warda pa un afspraak ta largu, anto tambe ku ora nan ta wardando wachtijd na poliklinika, dus ku nos bisa e dòkter su poli ta loop uit, ku tambe ta bon pa haña informashon over dje esei. Dus nos a haña i lo sigui haña argumentonan hopi konkretiko basá riba datos, basá riba echos, anto pa nos por traha riba dje. Awor. Naturalmente, nan, nos grandinan ta bisa e weanan bashí ta hasi mas tantu zonido. Dus nos ke trata tòg na duna tur pashènt ku bini hospital, p'esei nos tin un kampaña tambe pa enkurashá tur hende pa yena enkuesta, duna tur pashènt ku bini hospital e posibilidat ora bo haña WhatsApp, por fabor pa yena esaki pasobra esaki ta yuda konkretamente pa sigui mehorá e servisio hospitalario. Ya. E parti di di di. E ekipamentu di nos hospital. Nos tin entendí, bèl, a lo ménos for di momento ku nos a haña e promé approach di hospital pa hasi un bishita komo prensa, nos a informá di tur loke tabata tin. Tin biaha tin hende ta opiná meskos ta pasa ku refineria, meskos ta eksperensianan ku nos tin di hende ku tin biaha ta emití un opinion sin buska drechi promé. Anto ta ta hende ta papia komo ku e ta un edifisio bashí ku tin un par di kamber so ku ta ekipá i e sobrá ta ei ku ku stulnan bieu pone por nada i bandanan. Ki ta realidat, señor Martina, di e ekipamentu di nos hospital versus e servisio ku e tin ku duna? Bon, e e ekipamentu di hospital manera mi a bisa den komienso ta ultra ultra moderno. Tabatin un presupuesto di sinkuenta miyon dòler den e 434 miyon florin, 50 miyon dòler pa laga nos bisa kompra i inrichting di hospital i bou di e 50 miyon ta tur aparato médiko ku ta pegá na e hospital, nos ta yama nan vaste medische inrichting, tur aparato médiko ku laga nos bisa no ta pegá, tur inventario, dus ta ta stoel, meubels, tur kama, IT, tur sistema di IT. Dus e kuater komponentenan ei tabata presupuestá den e 434 pa 50 mion dòler, 89 mion florin. Anto e sèn ei a wòrdu dediká na kompra di tur e aparatonan i tur e aparatonan ei ta den nos hospital. Dus no tin nada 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 laga nos bisa di e aparatonan primario ni sekundario ku no ta nobo i lokual si ta un risiko ku tin aktualmente ku aki ocho pa nuebe pa dies aña, diesdos aña, tur e aparatonan aki tin ku wòrdu remplasá. Anto esei ei n'e momentonan aki no t'ei pasobra Vastgoed ku ta entidat ku ta responsabel pa mantenshon di edifisio i aparato medikonan no ta risibiendo e hür sufisiente entrada ku tin ku paga pasobra e presupuesto di kuido ta muchu abou ku e konsekuensia ku no tin e reservanan n'e momentonan aki pa por hasi e mantenshon. Dus esei ta un risiko hopi hopi grandi i nos a mira el aña pasá ku mester a kumpra MRI nobo no tabata tin reserva, ta for di e sènnan ku nos a fia a kumpra MRI nobo ku a kosta kasi nuebeshen mil dòler pasobra nos por a ruil esun ku tabata tini, nos por a kambia esaki ku a haña un prijs a rebahá. Si no un aparato di MRI ta un punto dos, un punto tres mion dòler e ta sali. Dus, reserva pa mantenshon di edifisio i aparato médiko ta un risiko hopi hopi grandi. CFT tambe indiká esaki na diferente okashon. Dus, nos mester solushoná e problema di presupuesto di kuido pa e hospital por kuminsá haña e presupuesto di kuido pa e por hasi tur lokualnan ku tin ku wòrdu hasi konforme e e debernan ku e tin. Ya. E parti laboral, kon kon e ta, señor Martina? E e e salario versus e kantidat di hende. Señor Martina a bisa ora ei ku no tin sufisiente enfermero. Laga nos kuminsá ku e parti médiko. Si nos tin sufisiente médiko ku a bai ku e stampida ku tabata premirá ora ku e spesialistanan a bisa nan ta bai, si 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 en bèrdat el a sosodé, kon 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 nos ta ku personal pa por atendé tantu demanda? Sí. Nos no tin sufisiente personal pa atendé tantu demanda. Mi ta elaborá un tiki riba esei un beki, o médiko pero tambe enfermeronan. Anto nos tin ku realisá nos mes, manera señor Gruber a bisa, e hábito, e ambiente ku nos hospital ta den ku konstantemente e ta den notisia, konstantemente bo ta tende kosnan negativo, tambe kosnan positivo sí, pero konstantemente tin un nubia ta kologá riba hospital, e no ta un ambiente placentero komo trahadó pa bo traha, anto pa bo tin ku duna kuido na pashènt. Bo mente mester ta eigenlijk trankilo pa bo por duna e kuido. Òf ku tur eseinan bo ta mira tòg ku e trahadónan ta bini hospital tur tur dia bien laborá. Anto mi ta kere hopi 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 rèspèt pasobra e situashon no ta fásil bayendo manera mi indiká kuater aña kaba ku bo ta drei tur tur dia tur sekònde tur minüt bo ta drei ku pèrdida. E no ta nada fácil. Banda di esaki, aña aki naturalmente e ley di salario máximo a wordo implementá pa pa top funcionariosnan y esaki a trece cune cu algun specialista a indica cu nan ta bay y tin di nan a bay caba. Esaki a sucede den liña di ortopedia, bo ta mira impacto, so ta un dje areanan cu nos tin lista di espera mas tanto. Nos no ta hañando oftalmologonan, oogartsnan. Ta dos so tin den servisio. Pa poliklinika e lista di espera pa oftalmologia ta esun di mas haltu ku nos tini. Anto kisas ta bon pa mi di splika un parti over di esei, pasobra e hospital primeramente no a wòrdu konstruí pa oftalmólogonan bin den servisio di hospital. Dikon? Pasobra ta tin sufisiente oftalmólogo pafó di hospital. Ta tin sigur seis pa shete oftalmólogo. Kiko a pasa? Na aña 2020, dos oftalmólogo a disparsé. Unu a fayesé, ku ta dòkter Wildijk, Señor deskansá su alma, ante dos ku ta dòkter Adala a sera su praktijk. Anto ki a pasa? Tur e otronan ku tabata pafó di hospital no por a atmití un pashènt pasobra nan mes tabata hopi yen. Dus nos a haña nos ku un fluho di pashènt ku a kuminsá akudí na hospital pa servisio hospitalario di oftalmologia, anto pa un parti di moralidat nos a bisa komo Hospital General e úniko di Kòrsou bo tin e deber pa duna kuido, dus nos a kumpra tur aparato médiko tantu pa richting poliklínika, nos a kumpra mikroskop richting sala di operashon pa por kuminsá wak pashèntnan poliklínika pero tambe pa kuminsá hasi operashonnan di wowo i mi tin ku bisa ku te hasta e dia djawe Tur e gastunan ku hospital a hasi ei nos no a haña niun sèn pagá i mi tin ku bisa tambe ku den e presupuesto di kuido no tin ni un sèn aloká pa oftalmologia. Bo ta mira pa tur otro disiplina pero oftalmologia no tin. Dus esei tambe ta un dje puntonan. Dus e lei nobo di atmishon a trese algun reto kuné pasobra tin spesialista a indiká ku nan lo bai i tin a bai kaba. Nos ta kere 386 lo bai bira tòg un reto hopi grandi pa bo por haña tur spesialista. Nos sa ku entretantu tin un komishon nobo di spesialistanan ta papiando ku minister i ku minister a indiká ku e ta dispuesto pa wak si e por bai e 130%. Nos mes a hasi e petishon tambe. Nos ta kere ku e 130% ku lo bini un máksimo di mas o ménos 500, 501 mil florin lo ta un Lo ta un salario hopi mas marktconforme, conforme mercado, cu lo bo por atrae specialistanan tanto di regio, y nos tin hopi bon relacion cu Colombia, pero tambe yu teranan cu ke bini bek, pasobra tin hopi di nan cu a indica, por ehempel, nos tabatin un yu tera oftalmologo oogarts cu a bisa pa 386 e no ta bini, so e ta cuminsa na Hulanda cu un salario di riba 200 mil euro pa aña. Dus ta realidadnan ku nos tin ku biba kuné. Bou di un sirkunstansia kaba manera mi a bisa den kuminsamentu kaminda e petishon di kuido ta subiendo ku 10% pa aña. Den, den, dispensame, señor Martina, den e, den e, den nos region no tin posibilidat ku por trese e spesialistanan di, di, di wowo temporalmente, por ehempel, pa 6 luna, un kos asina? Sí, netamente esaki nos ta trahando riba dje ku un di e grandinan di Colombia pa wak si laga nos bisa nan por garantisá nos tres oftalmólogo ke men di ku nan ta bin kada 3 luna òf 6 luna, ke men ku bo tin un garantisashon di sigur dos, nos mester por lo mínimo dos mas i dje forma aki nan por ruler pa bo tin e garantia ku bo tin laga nos bisa e kantidat di spesialista nesesario pa atendé e demanda ku bo tini. Kiko ta impedimento pa nan bini den un término korto ke men di hasiel e mas fásil? Bon, nos tin ku bai wak, nos tin ku bai wak naturalmente kiko nan ta gana pasobra oftalmólogonan na Colombia ta un di e spesialistanan mihó pagá. Dus nos ta den deliberashon pa wak kiko e gastu lo bai ta, anto si esaki ta algu ku ta pasa den presupuesto si òf nò. Un bia mas manera mi a trese dilanti. Venezuela no ta posibel? Venezuela ta posibel. Nos tin nos tin spesialistanan venezolano den servisio. Nos tin kardiólogonan di intervenshon masha masha bon mes. Nos tin spesialistanan di Colombia, nos tin urólogonan di Colombia, nos tin anestesistanan di Colombia. Dus nos tin spesialista di regio. Pa duna señor Cuba un ehèmpel di tur e shen spesialistanan mas o ménos ku nos tini, 30, 31% ta di regio, Colombia, Venezuela. Nos tin 34% ku ta yui tera, anto nos tin mas o menos un 30% ku ta hulandes europeo. Dus dos tersera parti eigenlijk ta yu Kòrsou òf di region, anto e liña di maneho di gerensia ta pa nos yui teranan ku a bai studia medisina pa atraé mas di nan tantu posibel pa bini kasa. Ya, ya, ya. Wèl, bosan a traha un serie dokumental ku mi a yega i wak, Bida tras di kortina. Kiko, kiko tabata e meta i kon a bai ku e feedback di públiko? Pasobra segun mi e tabata duna un impreshon di, di, di loke ta sosodé den e realidat di, di e hanchinan di hospital. Sí. Bon, netamente esei tabata e intenshon mirando manera nos a papia, mirando tòg ku hospital no ta tur bia ta sali den un, un, un ángulo muchu positivo. Nos kier a eduká, informá, eduká nos pueblo kiko tur ta pasa tras di kortina, dus kiko tur ta pasa den hospital pa por duna e kuido hospitalario. Nos kier a trese nos hendenan dilanti, trese trahadónan dilanti ku tur dia di nobo bou di sirkunstanshanan tòg ku bo ta bisa alentador, tur dia di nobo ta bin nan trabou pa bin dediká di nan no 100%, 110%. Dus e ta un programa pa informá, e ta un programa pa eduká. Pasobra nos ta kere hopi den e forsa pa informá i eduká no solamente internamente nos trahadónan pero tambe informá komunidat. Ya. Finalmente, señor Martina, e ora ei nos por spera ku regularmente ta bai sali e infográfiko pa nos por tin un bista di e capacidad di atencion y loke a sosode pa cada luna? Sigur, sigur. Nos promesa. Ki dia e ta sali, señor Martina? E ta sali djamars, djamars 31 di oktober, ku ta mañan ku Dios ke, prome edishon lo sali. Anto ora e edishon ku sali aki ta e sifranan di sèptèmber. Anto ora e tur tur luna nos lo bai publiká, laga nos bisa den e prome dos simannan di e luna nobo nos ta publiká e sifranan di e luna anteriormente. Dus awor ki ta sali sèptèmber, E siguiente lo sali oktober, den dos simannan di november. Anto asina nos lo sigui tur tur luna pa saka informashon. I komunidat por bai mira, pasobra awor ki bo ta mira den esun di sèptèmber, por ehèmpel, un dje dolónan ku komunidat tin ku ta operashon, bo ta mira ku operá mas o ménos kuatershen, kuatershen i algu pashènt. E montante ei tin ku subi bai alrededor di sheteshen pashènt ora nos ta habriendo tur nos shete salanan di operashon, pasobra nos a logra haña asistentenan di sala di operashon for di Colombia. Dus e ta un manera konkretamente ku komunidat por bai mira kon laga nos bisa e e volumen di pashèntnan ku ta wòrdu operá ta bai subi ku tin komo konsekuensia ku e lista di espera pa operashon ta bai baha. Esei ta den tur e espesialidat ku ku Sí, sí? Sí, korekto. Ok, ok. Well, señor Martina, nos ke gradesí bo e tempu dediká na nos televidentenan pa trese un tiki di informashon. Nos a bai Den pasado nos a analisá presente i mas o ménos e perspektivanan ku tin pa futuro di algu ku pa nos komunidat ta sumamente importante ku ta kuido médiko. Bia mas nos gratitut na señor Martina, un plaser i éksito den e dianan benidero. Mi ta spera ku tur kos por yega na un punto kaminda nos tur por disfrutá di un ambiente stabil di di den e sektor di kuido i ku bosan por haña otro den e e retonan ku tin pa futuro. Un danki spesial na bosan pa e sintonia i te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.